Декабрӗн пӗрремӗшӗнчен ача сачӗсемпе шкул тулашӗнчи вӗрентӳ центрӗсен воспитателӗсене тепӗр хут ӗҫ укҫи ӳстермешкӗн йышӑннӑ. Раҫҫей Президенчӗн Указне Чӑваш Енре еплерех пурнӑҫлама пуҫлассине Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче сӳтсе тухрӗҫ. Ҫӗршыв Президенчӗн Указӗ лартнӑ тӗп тӗллев – шкул ҫулне ҫитмен учрежденисенче ӗҫлекенсен шалӑвне отрасльти вӑтам кӑтарту таран ӳстересси Чӑвашра пурнӑҫланса пырать. Раҫҫей Вӗрентӳ министерстви сӗнӗвӗпе килӗшӳллӗн кӑҫалхи январь, октябрь тата декабрь уйӑхӗсенче ӳстернӗ хыҫҫӑн воспитательсен шалӑвӗ учительсен вӑтам ӗҫ укҫийӗн 80 проценчӗпе танлашмалла. Шел те, хӑш-пӗр ҫӗрте ку енӗпе ӗлкӗрсе пыраймаҫҫӗ-ха. Владимир Иванов министр кая юлса пыракансен йышне Улатӑр районӗпе хулине Вӑрмарпа Тӑвай районӗсене кӗртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫей Президенчӗн указне йӗркеллӗ пурнӑҫлайман муниципалитетсемпе тимлӗрех ӗҫлемеллине, вӗсем тӗллевлӗ укҫа-тенкӗ еплерех тӑкакланнине тӗрӗслесех тӑмаллине аса илтерчӗ. Ку енӗпе ҫитменлӗхсем Шупашкар хулинче те пур. Воспитательсен ӗҫ укҫине ӳстерме хушнине пурнӑҫлама кунта пур ҫӗрте те васкамаҫҫӗ. Михаил Игнатьев кая юлмасӑр лару-тӑрӑва йӗркене кӗртме хушрӗ. Ларура тӗп хуламӑр пуҫлӑхӗсем Ладыковпа Черкесов ҫитменлӗхсене пӗтерме шантарчӗҫ. Пӗтӗмӗшле вара ҫитес декабрьтен ача сачӗсенче ӗҫлекенсен шалӑвне ӳстермешкӗн пирӗн республикӑра хатӗр. Вӑл вӑтамран 12 те 830 тенкӗпе танлашмалла. Республика Пуҫлӑхӗ Мускавра ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулусенче тунӑ килӗшӳсем пирки каласа пачӗ. Михаил Игнатьев уйрӑммӑн илсен «Газпром» малашне те пирӗн республикӑпа килӗштерсе ӗҫлес кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа ҫыхӑнусене ҫухатас мар тесен ҫутҫанталӑк газӗшӗн пухӑннӑ парӑмсене хӑвӑртрах парса татмалла тесе каларӗ. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Елена Гальперина, Андрей Шоклев.